Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiddut no ti puso ken panunot ket maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngem no ti tao nga agbiddut wenno agbasol man, adda latta siled ti panagbabawi iti kaungganna. Aturanna dagiti biddutna, ket sapulenna ti nalinteg a dana babaen iti tulong ti Namarsua a manglinis iti puso ken panunotna, ket rumusing ti namnama iti kaungganna. Pagsarmingan. Anak, inka met sarungkaran ni lolam a Lumen a idiay balayna. Saanen, Mamang. Ne, apay ngay? Ammoyo la ngaruden. Masuronak iti ugali ni Lola nga imot. Amin met la ketdin ket iyimotna. Kasla saannak nga apo, ta imutannak la unay. Saan met nga imot ni lolam. Naimped laeng. Ken dina kayat nga adda ti masaysayang a makan. Isu a no ikkannaka iti kanem ket diay eksakto laeng, saan a sobra-sobra. Ta dina kayat nga adda ti maibelbelleng a makan. Basta, imot ni Lola, Mamang. Diak kayat ti style-na. Saanka koma nga agimulmula iti sakit ti nakem ken ni lolam, anakko. Saan a nasayaat ti kasta. Saan met a nasayaat ti aramidna nga imot, Mamang. Saanna met a maitugot iti tanemna dagiti im-imotna a makan, ken no ania pay dita a salsalimetmetanna a dina pulos kayat nga iparanod. Imot a baket! Mapantayo man met idiay farmyo. Mayat ti mapan agpaangin idiay ket. Nagadu pay ti makmakan idiay. Ania a farmmi? Idiay ngay ayan ni Lolam? Huh? Farm laeng ni Lola, a. Saanmi a farm. Ha? Yimotna met laeng ti amin nga adda idiay. So, a diak kayat ti mapmapan ita ayanna. Mapanta laeng a, mayat ngamin ti agpasiar idiay. Immetek diay palsiitko. Ta agpalsiitta man met iti billit idiay. O, sige ngarud. Inta agpasiar. Ngem anusam laengen ti ugali ni Lolak, a. Ta kasursuronko a talaga. Makauma ti kinakirmetna. Nagadu ti bunga dagiti prutas ditoy, a. Wen a, adu ti bunga dagiti prutas ni Lola Kirmet. Unay daytan nga awagmo ken ni Lolam? Talaga met. Kirmet daydiay a baket. Peter! Addakayo met gayam ditoy, apok! Wen, Lola. Immaykami man ta kayat ni Lando ti pumasiar ditoy. Mapankayo dita balay a. Agmeriendakayo pay. Ha? Adda inlutoyo a mamerienda, Lola? Ammoyo nga umaykami? Inaldaw nga adda ilutlutok a merienda tapno adda ti meriendaen dagiti umay ditoy. Kasta aya? Kunak man no, no. No ania? Sige. Mapantayon idiay balayyo, Lola. Ala, agmeriendakayo latta. Sakayto mapan agpasiar iti aglawlaw ti farm. Wen, Lola. Apok, sika pay laeng ti makaammo iti kaduam, ta aglutoak iti pangaldawantayo. Ditoytayon a mangaldaw. Wen, Lola. Kunak man no kirmet ni Lolam. Saan met? Nakabawanna ngatan a ti kinakirmetna. Kirmet a talaga daydiay. Aya? Wen, isu a manganta ketdi a mangan. Bayat a saanna pay a malagip ti kinakirmetna. Nagadu ti bunga dagiti lansonesyo, Lola. Uray ti guyabano, kaimito, ken ti langka. Agasem ngay dagita a bungada. Nagadu. Ay, wen, managbunga ngamin dagita. Mabalin a ramanan, Lola? Ay, wen a, mangpuroska latta, barok. Sika a man ti mangibaga no naimas ti bunga dagiti lansones. Wen, Lola. Mayat ti luomna. Nagsam-it, Lola. Kunakto met a nasam-it ti bunga dagiti prutas ditoy. Mabalin ti mangala iti iyawidko, Lola? Manokayo idiay balayyo? Duakami laeng ken ni adingko, Lola. Ala ngarud, mangpuroska iti umanay a kanen ti dua. Ha? Kanen ti dua laeng a, tapno saan a masayang no saanyo a makmakan. Agasem ngay dayta a pinurosmo. Nagadun. Makmakan ngarud ti dua a tao dayta. Ay, sayang laeng. Ha? Kunakto met ngamin kenka, Lando. Kinunak a kanen laeng ti dua a tao, ngem nagadu met dayta pinurosmo. Ilakok laengen, ngem ti malunglungsot ketdi no diyo makmakan, makaurnongak pay iti kuarta. Kabaelanmi a kanen daytoy, Lola. Nagadu. Kabaelanyo ketdin a kanen amin dagita. Mapadawatanka la ngaruden, abusadoka met. Huston, Lola. Saankayo la koman nga agipadpadawat no nasakit met laeng ti nakemyo. Nasakit ti nakemko no adda masaysayang a makan. Saan met a masayang, ta iyawid met ni Lando. Saanna met nga ibelleng. Ay, siguraduenna laeng a kanenda amin ti innalana. Saanda nga ibelleng no saandan a kabaelan a kanen. Wen, Lola. Kanenmi daytoy ken ni adingko. In-inutenmi a kanen. Urnongenyonto metten dagiti bukelda sayonto imula, tapno saan nga agnanayon nga agdadawatkayo. Ha? Ti managmula a tao, saanto nga agbisin, ta adda a kanayon ti apitenna iti tunggal panagaapit. Ti agdadawat met ken sadut. Awan, dayta la agmulmulagat ti ammo dagita a klase ti tattao. Ngangadanto iti udina. Maawatam ti kayatko a sawen. Wen, Lola. Nasayaat no naawatam. Maymayat met laeng no ammoyo ti agmula. Suroenyo ti agmula tapno adda met lamutenyo. Saan laeng nga aglamut ti pagalistuanyo. No kayatyo ti aglamut, itrabahuanyo ti lamutenyo. Nanang, agmulmulakayo manen. Nagadun ti mulayo ditoy farmyo. Maymayaten ti agmula, a, ngem ti awan ti imulana. Ti nalaing nga agmula, adda ur-urayenna. Sabagay met ketdi a, ngem baketkayon, Nanang. Bay-anyon dayta mula a mula dita. Sao ti sadut ti kasta. Ha? Dayta ngamin ket, adda sadsadutmo, Ernesto. Isu nga uray diay anakyo, sadut met. Dina ammo ti agmula. Ken Naglaing pay nga agpasugnod no adda bassit mangngegna. Dina ngamin kayat ti paisuro. Kasano ket panagriknana ket im-imutanyo? Ania nga im-imutan? Pakanek pay la ngarud no umay ditoy. Ay, sabagay, saan met nga umay ditoy no awan ti kaduana nga umay. Dinak pay masarungkaran. Ay, sabali a talaga dagiti ubbing itan. Awan serbi dagiti babbaket kadakuada. Nasintirda pay unay. Napategkayo met idiay apokoyo, Nanang. Ay na, dimon pabangluen iti imatangko diay apok. Ta ammok ken mariknak no napategak iti maysa a tao wenno saan. Agpaburas kano ni Nanang kadagiti prutas idiay farmna. Intay met tulongan, anakko. Ta isu pay ti itangdanna kadagiti mapan agburas. Adda met kuartana nga itangdanna. Di bay-anyo a mangtangdan iti mapan agburas kadagiti bunga dagiti mulana. Imotto met laeng. Dina kayat ti aggastos iti dakkel. Isu a kayatna a mapantayo tumulong kenkuana. Peter, ania kadin dayta a panagsasaom? Talaga met nga imot. Mapantayo agburas ngem dinatayo met la tangdanan. Diretso bulsananto met laeng ti kuartana. Di pulos mangiparanod. Bakbaketan la ngaruden, urnong pay la nga urnong. Imbag koma no maitugotnanto iti tanemna. Sumardengkan, naggalasen ti panagsasaom. Nalipatam sa metten a lolam daydiay. Ha? Awanak nga amam no awan ni lolam. Uray ania pay ti pagkurkuranganna wenno madillawmo nga aramidna, saan a rumbeng a bastosem nga uray iti liklikudanna. Sursuroem ti mangrespeto iti baket wenno lakay. Agasem, Nanang, tallo a truck ti nangibunag kadagiti bunga dagiti mulayo ditoy farmyo. Nagaget ngamin nga agbunga dagiti mulak. Kasta talaga no nagaget ti tao. Nagaget met nga agbunga dagiti mula, ta maasikasoda a naimbag. Sabagay met ketdi a. Awatenyo daytoy. Ernesto, Peter, tangdanyo nga immay timmulong a nagburas. Ha? Daytoy laeng ti itangdanyo kadakami? Ket nagadu ti inlakoyo, Lola? Peter? Ket husto laeng met dayta a tangdanyo. Dinoblikto pay ti kadakkel ti regular a tangdan dagiti makitrabtrabaho. Nagbassit! Talaga ketdi a kirmetkayo a. Nagdakkel ti naglakuanyo, ngem diyo pay ammo ti agparanod. Sulsuluenyo ti grasia. Huston, Peter. Na, nagbastoska metten, Peter. Sika la ngaruden ti natangdanan, ngem sika pay ti agreklamo. Agreklamoka no saanka a tangdanan, no libre ti bannogmo. Pangip-ipananyo ngamin iti nagadu a kuartayo. Awan met ti nginginaen a gatgatangenyo. Addan sa met ngamin ti sabali a pangpangtedanyo. Wen, adda a talaga ti pangpangtedak. Makitayo, ikkanyo ti sabali a tao, ngem didakami pay maparanodan met. Ania a saan, ket intedkon ti tawid ni tatangmo. Ti laengen farm ti nabati kaniak, ta kayatko nga adda ti kukuek bayat a sibibiagak. Reklamadorka la unay, Peter. Sika la ti apokok a kasta. Pulosnan no mapanakto pay tumulong iti ayan ni Lola. Makaammo a mangtangdan iti sabali. Kirmet la unay. Makapasuron nga aramid ti baket. Agingga kadi ditoy balay ket itultuloymo pay laeng ti agsao iti kontra ken ni Lolam? Masuronak la ngamin, Papang. Kaykayatnakanto pay ni Lolam. Kaykayatnak a nga ibaonbaon, ken kaykayatnak a tangtangdanan iti kusing. Imbag ngarud kadakayo, Papang, ta saankayo nga agreklamo. Anakko, napanta idiay ayan ni Lolam tapno tumulong. Saanta ngarud a namnamaen ti itedna a tangdan ta awan met ti sabsabali. Lolam daydiay, ket inak met. Naragsakak a mangtulong kenkuana nga uray awan ti tangdanko. Ta nagsayaat iti rikna ti makatulong nga uray iti bassit la nga wagas. Nangruna ket inak daydiay. Para mano met laengen nga iti inaramidko, kumpara iti nagadu a rigrigatna a nangpadakkel kaniak, manipud sikkognak nga agingga a dimmakkelak. Papang? No tumulongtayo, saan a tangdan a dagus ti panunotentayo. Ta napatpateg ti tangdan ni Apo Dios kadagiti managtulong ken naasi a tattao. No napateg ti tao kenka, saanmo a samiren ti rigrigatmo para iti ipatpategmo. Kastaka koma met a mangipateg, anakko. Ania ngay dagita nagtubo iti aglawlaw ti balayyo, Lando? Kua, dagidiay man bukel ti lansones ken kaimito a dinawatko idi ken ni Lolam a Lumen idiay farmna. Ha? Nagmulaka met? Wen, nalagipko dagiti imbagbagana idi sirsermonannak. Isu a nagmulaak metten a. Nakababain ngarud kenka. Ta saan a pilpilien ni Lola ti sersermonanna. Awan aniamanna, Peter. Nakaap-apalka ngarud. Ta adda pay ti lolam. Ken nagaget pay. Wen, nagaget a, ngem sulsuluenna met amin ti kuartana. Kirmet a talaga. Diak ammo no asino ti kinunana a pangpangtedanna iti kuartana. Maikkanna ti sabali a tao, ngem dinakami pay mapuruakan a pamiliana. Isu a masuronak a talaga ken ni Lolak. No siakto ti agbalin a lolo, diakto tultuladen ti kababalin ni Lolak nga imot. Baket, ayan ni Peter? Rimmuar met itay. Nalabit a napan iti ayan ni Lando a gayyemna. Apay aya? Mapankami koma iti ayan ni Nanang. Agpatpatulong ngamin a mapankami kano agmula, ta nakaurnong iti adu a bukel. Palawlawanmi kano iti mangga diay aglawlaw ti farmna. Kasta aya? Napumponnon iti mula diay farm ni Nanang. Nasurok a 3 nga ektarya daydiay, isu a nalawa a talaga. Kayatna ngamin a punnoen iti mulmula. Sayang kano ti daga no nakatiwangwang lattan nga awan ti kargana. Imbag no umannugot ni Peter a mapan tumulong iti ayan ni lolana. Awagak laengen ta sumabat idiay farm ni Nanang. Nasaysayaat pay. Sigurado a mabayagan daydiay no napan iti ayan ni Lando. Saan ngamin a makapagsinsina dagidiay nga aggayyem. Nakaawagkayo met, Papang. Sumabatka idiay farm ni Lolam, anakko. Inta kano tulongen nga agmula iti mangga iti aglawlaw ti farm. Isun ti pannakaaladna. Isu pay idiay maimulatayo a 100 a puon. Dakayon a, Papang. Diak kayaten ti mapan idiay farm ni Lola. Gratisenna met la amin a bannog a tumulong kenkuana. Barat ni Lola. Tangdan man ngaminen ti pampanunotem, isu a kasta. Tulonganta laeng met ni Lolam, kaasi met no agmaymaysa nga agmulmula. Apay ngamin a mula a mula ket baket la ngaruden? An-anonna ngay dagiti nagadu nga imulmulana. Tawen met ti palabsen sakbay nga agbunga dagiti imulana ita. Imbag no pakairanudannanto pay. Nagadu la ketdin aya a sasawem. No dimo kayat ti tumulong, saan laeng. Saanen a masapul nga agsaoka pay iti saan a nasayaat. Sige ngarud, ta siak laengen ti mapan tumulong ken ni Lolam. Bye. Ha? Papang, mabiit laeng. Ay, awanen. Napagurak sa metten ni Papang. Kunak man no kaduam ni Peter nga umay tumulong nga agmula, Ernesto. Saan a makaumay, Nanang. Napan ngamin iti ayan ti gayyemna. Dayta ketdin ti as-asikasuenna. Un-unaenna pay ti mapan makitungtungtong balatong, ngem ti umay agmula iti pakairanudanna. Baybay-anyon diay apokoyo, Nanang. Alaekon dagiti maimula a mangga ta rugiantayon. Madamdama laeng, napudoten ti panawen. Ala, an-anusam ti mangtulong kaniak, anakko. Saan a bale, ta tangdananka. Saanen, Nanang. Immayak tumulong, saan a patangdanan. Kunakto pay ket a napankayo laeng nagbannog, Papang. Saannakayo a tinangdanan ni Lola. Saanakon a nagpatangdan. Gapu ta saankayo a nagpatangdan, saannakayo metten a tinangdanan. Talaga ketdi a kirmet ni Lola. Sayangenna amin, uray itangdanna. Agpapaadu la iti kuarta ta ammona. Saanka la ngaruden nga immay timmulong, ngem sumanaoka pay laeng. Al-alisto pay koma a nalpas ti trabaho no immayka. Awan met la ti naaramidmo a nagmalmalem. Agbalbalinkan sa met a nasadut, Peter. Ha? Ni, saan met a, Papang. Diak la kayat manen a makita ken mangngeg ti kinaimot ni Lola. Agaw-awis ni Lolam idiay balayna, Peter. Isu a dika ngarud pumampanaw a, ta kayatnatayo kano a kalanglang a mangan. Dakayonto laengen ti mapan, Papang. Ag-overtime-ak ngamin iti trabahok. Ania? Malem met ti ipapantayo. Mangrabiitayo idiay balayna. Ita ta nakapsuten? Saanna unay a nakabaelan ti bagina? Awisennatayo metten a mangan idiay balayna? Kayatna siguro ti agibaon a. Apay aya nga agingga ita ket nagdagsen ti riknam ken ni Lolam? Im-imutannak ngamin manipud bassitak. Tunggal agdawatak, nagadu pay la nga ibagana sakbay a mangted. Baon a baon, ngem nagbassit met ti itangdanna. No mangpurosak kadagiti mulana, diay eksakto laeng a kanek ti purosek. Basta, ammoyo metten ti style-na. Saan laeng met a sika, anakko. Amintayo, kasta ti style-na. Dina ngamin kayat nga adda ti masaysayang a taraon. Ti imot diay saan a pulos a mangted. Mangmangted met ni Lolam a. Mangted a, ngem eksakto laeng ti itedna. Diak pay napuotan a nangted iti sobra. No dadduma, kurang pay. Barat ngarud no manangdan, Papang. Apay a dakdakayo la nga immay, Ernesto? Ayan ni Peter? Kua, Nanang. Adda inasikasona, isu a saan nga immay. Ay, sayang. Kunak no umay, ta makitak koma met. Kailiwkon diay apok. Nabayag ngaminen a saan nga immimmay. Ipasiarko koma pay iti aglawlaw ti farm. Ipakitak dagiti naudi a pinuon ti mangga nga immulata. Dadakkeldan, mangrugidan nga agsabong. Nagbiit a talaga ti panaglabas ti panawen. Wen ngarud, nanang. Ala, ayabam ngaruden diay asawam ta mangantayon. Aggaoakon. Irina laengen ti aggao, nanang. Nangbitbitkami met laeng iti makan. Nangluto ni Rina iti inyegmi ditoy. Ay, nagtaktakkayo pay laeng, ket dakayo met ti inawisko, anakko. Nanang, agawidkamin. Amangan no simmangpeten ni Peter. Nagmayat koma no immay diay apokok. Kayatko pay koma makita. Mariknak ngamin a kasla gumurgura kaniak, ta manmano nga agpakita. Dakayo laeng nga agassawa ti um-umay mangkitkita kaniak. Dakayo la koman ti makaammo a mangpaspasensia idiay apoyo, nanang. Ay, wen, ania ngay ngarud? Kasta a talaga, anakko. Ibagayonto laengen nga ipatpategko unay. Amangan no diakton makita pay. Apay koma a diyo makita ngay ket adda laeng met ditoy ni Peter? Saan met nga immadayo, nanang? Awan a. Ngem dinak met kayaten a makita diay apok. Kasta ti marikriknak, anakko. Ala, bay-anyo, nanang, ta ibagakto a sarungkarannakayo. Manipud ngamin nakalpasen iti panagadalna ket nakatrabahon, kanayon met laengen a makumikom, nanang. Ala, inkami ngaruden, nanang. Agur-uray la ketdin diay apoyo. Rina, mabalin kadi nga ilutuannak inton bigat iti kas iti inlutom itay a kinnantayo? Magustuak ngamin ket. Ay, ket wen a, nanang, dayta la gayam. Masapa nga iyegko inton bigat tapno isun ti kanenyo. Ay, agyamanak, anakko. Nagsingpetka a manugang. Ibagayonto laengen ken ni Peter a no aniaman ti gurguraenna kaniak, pakawanennak koma. Pakibagayo nga ipatpategko unay-unay diay apok, anakko. Dakayo amin, napategkayo kaniak. Kayatnaka a makita ni Lolam, anakko. Awan met trabahom ita. Isu a sika man laengen ti mangipan ditoy inlutok a makan para kenkuana. Request-na ngamin idi rabii nga ilutuak kano ket. Dakayon ti mangipan, Mamang. Anakko, ania la unay aya ti gurguraem ken ni Lolam ket nagsingpet met? Kirmet daydiay a baket. Anak, adda dagiti banag a saanmo a maawatan no apay a kasdiay ni Lolam. Ngem manangipateg ni Lolam. Saan laeng met a dagiti material a banag nga it-ited ti maysa a tao ti mangipakita iti kinapategtayo kenkuana. Basta, Mamang, diakto tultuladen ti style ni Lola. Madi ti kasdiay. No napateg kenka ti maysa a tao, ipakitam iti aramid, material man wenno saan. Tapno marikna ti tao nga ipatpategmo a talaga a napateg kenka. Dinanto met la ngarud maitugot iti tanemna dagiti amin a nagrigrigatanna a yim-imotna. Ala ngaruden, siakon ti mangipan iti kanen ni Lolam, no dimo met kayat nga ipan, Peter. Nanang! Nanang, umayak man! Nakariingkayon? Yegkon daytoy linutok a pamigatanyo. Nanang! Ne. Apay ngay? Dina met ilukat ti ridaw. Magnaak man laengen idiay kusina. Bareng dina inlak ti ridaw idiay likod. Ay, agyamanak. Saan a nakalak ti ridaw ditoy kusina. Nanang, agriingkayon, ta mangankayon. Idissok man pay ditoy lamisaan ti imetko. Ita man pay a naaldawan ni Nanang a bumangon, ket sigud a nakasapsapa a bumangbangon, ken agdaldalus iti aglawlaw ti farmna. Ay, innak man la kitaen dita siledna. Nanang, nakariingkayon? Inyegkon ti kanenyo. Ne. Apay ngay nga awan ti arimekmek iti siledna? Ay, agyamanak. Saanna nga inlak ti siledna. Nanang, agriingkayon. Ha? Di pulos agkutkuti ni Nanang ken kasla saanen nga umang-anges. Nanang! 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 Isu met la gayam a kayatnakami a kalanglang amin a mangan idi rabii. Maudi gayamen daydiay a makasango ken makitadaka a sibibiag, Nanang. Ammok a dumteng kadatayo amin ti kastoy a kanito iti biagtayo a kas tao. Ngem kasalakyo, makariknaak latta iti ladingit ken pannakaikawa iti ipupusayyo. Agyamanak unay iti Dios iti panagbalinyo nga inak. Uray ibagbagada a kirmet wenno imot ni Nanang, ammok met a nagbalin a nasayaat a katugangan. Rina. Uray no ibagbagatayo a nasayaat, dagiti met pakapilawanna ti sasawen ti dadduma. Ngem ammok ken nariknak, nasayaat a tao ni Nanang. Isu a makunak a nagasatak, ta isu ti nagbalin a katugangak. Anakko, manipud linamayantayo ni Lolam, dimo pulos napan tinaliaw ti bangkayna. Kasta kadi katangken ti panagpuspusom, tapno dimo man la mapan taliawen ti bangkayna? Kasta kadi kadagsen ti basolna kenka nga ikarkarona? Ta agingga iti ipupusayna, Ket dimo man la maiwaksi ta aniaman a marikriknam kontra kenkuana. Papa. Awan met ti nadagsen a basol ni Lolam kenka tapno guraem iti kasta unay. Pudno, Papang. Hustokayo. Awan met a talaga ti nadagsen a basol ni Lola kaniak. Masursuronak laeng iti kinakuripot wenno kinaimotna. Diak la kabaelan a kitaen ni Lola iti lungonna. Kayatko a pagtalinaedan iti panunotko ti langana idi sibibiag. Nagdagsen ti barukongko, Papang. Saysayangek dagiti kanito a pinalpalabasko a makita ken makasaritak ni Lola. No ammok la koma a maudi gayamen a kanitona idi ay-ayabannak nga umaytayo ditoy balayna tapno agsasangotayo a mangan. No ammok la koma, saan gayamen a mabigatan. Peter, anakko. Imbagbagak nga imot. Ngem siak met nga apona ti nangimot iti pammateg ken presensia a kasapulanna kas lolak. Inikkan ni Apo Dios iti atiddog a biag. Ngem sinayangko met dagiti kanito a rumbeng koma nga ipaayko kenkuana. Gapu iti awan met kaes-eskanna a suronko, gapu laeng iti kinakuripotna. Ita ta awanen ni Lola, mariknak metten ti pannakaikaawak. Kayatko metten a makasarita. Ibagbagak iti bagik a nasaysayaat pay nga imutannak. Basta makitkita ken makasarsaritaak. Oh, my Papa, to me he was so wonderful. Oh, my Papa, to me he was so good. Pinayabankayo a pamilia ni Nana Lumen. Ta kayatko a binsabinsaen ti last will and testament nga imbatina. Sakbay a pimmusay. Ania ngay dayta, attorney? Nakalanad iti dokumento a pinirmaanna. Nasurok a 7 million pesos ti kuartana iti bangko. Naur-urnongna daydiay manipud napigsa pay nga agtrabaho. 25% ti mapan ken ni Candy nga apokona. Agyamanak, attorney. Ket 25% met ti mapan ken ni Jojo nga apokona nga adda idiay abroad. Ket ti 50% ti mapan iti buridek nga apokona. Imbagbagak nga imot ni Lola. Kuripot. Kirmet ken no ania pay dita. Masursuronak ta kunana nga adda ti pangpangtedanna a sabali iti kuartana. Gayam, siak ti inyur-urnonganna. Diak tinultulongan a nagmulmula, ngem siak met gayam ti immulmulaanna. Kinunkuna kadi a maitugot iti tanemna dagiti maibatina a pagrigrigatanna. Siak met gayam ti pangibatianna. Siak met gayam ti pinampanunotna. Biddut amin a panangipapanko ken ni Lola. Ammok ti kababalin ni Lolam. Kayatna nga agbalintayo a nasalukag. Kayatna a saantayo a mangnamnama iti pagrigrigatan ti sabali. Kayatnatayo nga isuro a tumakder iti bukodtayo a saka. Dinatay kayat nga iruam nga agdawdawat wenno mangnamnama iti sabali. Ta saan nga agnanayon nga adda tumultulong kadatayo. Isu a kunam a kirmed wenno imot. Ngem kayatnatayo laeng nga isuro, anakko. Kayatna a tagipatgentayo ti tunggal parabur a maipapaay kadatayo. No mabalin la koma nga isublik ti napalabas, Papang, ta agkinnawak iti pammakawan ken ni Lola. No mabalin la koma nga agsubliak iti napalabas, tapno punasek amin a suroen ken gurak idi kenkuana, tapno awan ti pagpappapawiak ita. Isu a laglagipentayo a kanayon, anakko. Saantayo nga agimulmula iti sakit ti nakem, ta saan a nalinteg ti kasta nga aramid. Sika ti makapaneknek ita, ta us-usigennakan ti konsensiam gapu iti suron ken pananggurguram idi ken ni Lolam iti napalabas. Awan talna ken kappia iti puso a napnoan sakit ti nakem. Awan kastay agbiag a natalinaay ti kaunggan. Papang! Pilientayo a kanayon ti mangipateg, ta saantayo nga ammo no ania ti iruar ti kabigatan. Nasaysayaat ti agbiag iti talna ken kappia, ngem ti kaunggan a napnoan gura ken sakit ti nakem. Ta ti Dios ket ayat. Ti agbiag iti kappia ken ayat ket agtaeng ni Apo Dios kenkuana. Umuna a Juan, kapitulo 4, iti bersikulo 16. Ammo ken mamatikami nga ay-ayatennatayo ti Dios. Ti Dios ket ayat. Agtaeng iti Dios ti agtaeng iti ayat, ket agtaeng met kenkuana ti Dios. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script ken